Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Nairalyn Felicia. E título di nos meditashon pa awe ta, Pakiko bo ta molestiá bo kurpa? Nos problema ta ku nos ta preokupá nos mes ku demasiado kos. Nos ke pa tur kos por wòrdu solushoná manera nos ke. Tin biaha nos ta asina okupá ku kosnan ku no ta niun tiki importante te ku nos ta lubidá e kosnan ku ta di mas importante. Awe Dios ke pa bo meditá riba Lukas kapítulo dies, versíkulo 41. Ma Señor a kontestá i a bis'é, Marta, Marta, bo ta preokupá i ta molestiá bo kurpa ku asina hopi kos. Apresiado amigu i amiga, no sea tan preokupá ku asina tantu kos di hasi. No molestiá bo kurpa asina tantu. No yena bo agenda ku muchu aktividat. Duna Dios awe un chèns di pasa tempu ku bo. Duna Dios awe un chèns pa boso dos por sinta i kòmbersá.